Arranca, chulo. Temática mitología. Aplaudo, te mato, rápido, en un modo raudo. Después de que te la meta este caballo y tu cuerpo de hombre pareces un centauro. Lo tengo claro, ven cómo te gano y causo los aplausos. Hijo de puta, sos lo que clauso. Porque sabes cada vez que sprinto soy tan distinto que te pierdes como el laberinto al minotauro. Otra vez te la clava y te manda a la mierda. Sabes, aléjate, deja la quiebra, las dudas te la despeja. Eso es lo que más me enerva, si te fijo la mirada te dejo hecho de piedra. Apréndelo, sin anestesia, ey. Vino Dios, no la iglesia. Rimas recias, que estoy cogiendo a este hombre como en la antigua Grecia. La clava, ¿sabes qué, cabrón? Por eso ya te gano y yo te decapito. Ey, yo cada vez que cojo el micro no hablo de mitología, pero sí me cargo al mito. Última. Que es el Mau en México. Ey, tiene mi respeto y léxico. ¿Tú te piensas que me ganas? Emociona, ¿de qué sirve ser un mito cuando está Dios en persona? ¡Tiempo! ¿Vale? ¡Río, río, río, río! ¿Sin más? ¡Río! ¡Tijuana, dale río, dale más río! Pero bien. ¡Che, vamos arriba! Muchas gracias, chico. Disfrutad la batalla esta porque es una de las últimas veces que la vemos. ¡Vámonos en tren! ¡Efe! Hay muchos mitos y leyendas atrás. Mira cómo lo escucharás allá por jamás, porque sabes que asesino deja en paz. Tú eres el mito, yo soy la historia que está detrás. Lo que te cuenta, sabes que te arraso, porque yo soy el que tiene el mito en el brazo. Porque sabes que yo soy aquel sadomaso, soy la llorona, porque a mis hijos los hago pedazos. Hoy es el que te pega, el Mao que te entrega, el alfa y omega. Mao siempre te ciega, borrega. Te pongo el cuerno en la frente, mitología griega. Unicornios mágicos, yo vengo haciendo rap que te deja quiropráctico. Yo te pongo el ejemplo, yo sé usar los beats y tú estás a destiempo. Mi nombre es el ejemplo, me van a poner muchos monumentos. Hoy no vas a pasar de la rotonda, te pongo las cobras en tu cabeza como la Gioconda. Y ya te pasa la forma más honda, Mao el asesino, el que está aquí en la promba. Porque sabes que ya vengo, soy como el dios del trueno. ¡Pum! ¡Pra! ¡Y hasta luego! ¡Tiempo! ¡Río, río, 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 río! La verdad, Tijuana, la, dale la ruido, resulta, ¿sí? ¡Dale ruido! ¡Estos dioses del freestyle! Sé okay. Usar, ¿no, Dani? Vamos con la otra ronda. XD, XD, Freestyler. XD. Por eso mano en el aire. Por eso mano en el aire. Quiero escuchar toda la plaza. En 3, 2, 1, XD. Mis rimas siempre son muy finas. Son guapas aquí en la tarima, son preciosuras, la materia prima. Son más guapas que las fotos de Jack Adrenalina. Sabes que ya viene acá, porque sabes que yo tengo mi rap. Sabes que es obeso, tengo a Johnny Beltrán y también a Lancer Lyrical. Son mis flows porque siempre están obesos. Yo los atravieso y no sé qué te pasa, porque sabes que a todos complazco. Tú has gozado del liderazgo, pero a todos a ti lo que nos das es asco. Es lo que traigo aquí, me fumo el blunt, porque tengo todos los gallos. Y ¿sabes qué? No te asombras, tú vienes como Sara y yo soy el sombra. ¿Por qué tapo tu trabajo? Pongo a los raperos con la mano arriba abajo. ¿Saben que lo digo con cariño? Soy la leyenda como Eric, él es el niño. Yo tengo alto estatus, soy el fresco y tu corazón no late. Te dejo fuera de combate, manos arriba, ja ja ja, yo soy el jaque mate. ¡Tiempo! Me ha gustado mucho el minuto. Siempre me las saco con rimas inteligentes.
podría decir que soy enciclopedia? ¡No! Cosas que caen, ya sabes que te gano, pero no eres para tanto. Los MCs los decanto, para uno que me hizo una buena batalla y Dios lo hizo santo. Freestyler que se dice, piensa que me gana, deja tus dices, porque tú eres tan bueno que cuando te retires es tu arte lo que se echará de menos. Yo no he hecho el freno, todas las combino, así que vas a ver que yo acabaré contigo. Hemos hablado de otros amigos, pero ¿qué se va a contar de la rivalidad de Chuty Asesino? ¡Tiempo! Queda igual también Chuty, pero parece que la gente es mucho más limpia. Me ha gustado más el minuto de Chuty, pero me ha gustado mucho más el caravano. ¡Estás presenciando historia! ¡A ruido! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Todo bailando en el chat! ¡Todo bailando en el chat! ¡Todos bailando en el chat! ¡Decapito cada vez! No sabes que sabes, lo repito. Siempre saca la gana que él me dice. Este chico, verá que ahora vivo fácil, yo le decapito. Si me dices de los freestyler, cada uno te lo repito. Pero si me pones doble tempo, estate atento porque meto el nitro. Me meto tocado y cantar bien. Hasta que las cosas no me cambien. Estoy abusando de todos estos jodidos freestyler. ¿Sí? ¿Qué vas, NASA? Eso no me aterra. Si en tu propia casa te gana el que viene de otra tierra. De otra tierra, siempre tengo la racha. Pongo a bailar los guarachas. ¡Ya! Y me mató las canchas. ¿Ya? ¿Entendiste? Eres enciclopedia. Más bien que yo tengo el ritmo y tú te llamas Delia. Yo soy como Demia, Marley, una epidemia. Pa' que todos lo vean, soy como un negro de Brooklyn. Por eso hablo en inglés. ¿Entendiste, stupid? Soy como tú en inglés porque I am shooting. Oh. I am shooting. Pero sabes, no hay avance. Me lo traes solamente para que de este compa te lo pase. Yo me pongo en serio, la verdad que ninguno bastará a mi alcance. ¿Qué? ¿Sabes por qué soy el mejor? Porque me encargo a todos los que me lancen. No te quieras comparar con mi vida de ganas. ¿Sabéis por qué? Este es un inmoral. Le pido mi punto de vista y me parece bipolar. Me parece bipolar, por eso no hay problema. Tenemos la fórmula porque vine con teorema. ¿Sí? Ahorita mi rap es el que rueda. Yo ni veo y tú ve el trance en el que te quedas en las estrellas y bolas. Yo soy como el ébola. Tengo el flow y sabes que ya vino. Vengo con el chino, por eso tengo el coronavirus. Por más que lo quiera, no se puede ya salir conmigo. Este combate me ha dicho que era tan fresco que mi corazón no late. Fresco, me recuerdo un mexicano en este combate. Rapeando eres como Eptos, pero con un in delante. La tienes que cazar, te doy tiempo para que lo pienses. Te voy a matar, mejor que llamen un forense. No te voy a matar, amigo. Soy como el cargo de conciencia, pues hago retirarse al asesino. Hago retirarse al asesino. Yo me veo por lo alto. Estoy dando un paseo y soy un señor en el arte del rapeo. Mírame, estoy volando, pues me llaman Donaero. Así voy y me cago por la calle. Cuando llega quiere que dispare y que no falle. Parece que el Alfredo se ha subido a darle, porque cuando te ven enfrente gritan Danger, Danger. ¡Tiempo! Bueno, ¡ruido! Asesino no está mal tampoco fluyéndolo, pero evidentemente no es que fluye Chuty estas bases, tío. Otro level, tío. ¡Asesino! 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 Gracias, gracias. Inicia Asesino. Tijuana, tienen historia aquí delante. Tienen a Chuty y Asesino. Vamos a dejarlos dar una exhibición más cabrona. Te pedimos. ¡Qué tranza con ese Halloween! ¡Qué tranza, racita! Estamos hablando de raperos y hasta el momento no voy a cambiar el enfoque. Vale, de toque. Por eso es que vengo a patear, a dominar cráneos como en fútbol, soccer. Así que ando chido, no me toque.
A este me lo fumo, por eso vino de toque. ¿Claro? Se lo fuma de toque, con demasiada sutileza, hasta que pierde el enfoque y se le sube a la cabeza. Cuando empieza a fumar, ahí es cuando pierde lo del rey, porque no ve con realeza. Las cosas se le empiezan a invertir y se queda todo fumado en la pieza. Muy bien, me quedo en la pieza, pero la gente sabe que eso no es cierto porque me observa, porque soy un halcón como el Hawk y también como el Mowgli. Fui criado en la selva. ¡Cállense, morros! Tenemos muchos raperos de México y de Europa. Y hay uno que lo dijo, que es de tu tropa. Lo importante no es la ropa, es la mierda que escupe la boca. Mi crema, tío, en la capela también, ¿eh? Tú eres como Mowgli, o eso es lo que aparentas. Si lo fueses, no te irías y te retirarías en 2050. Pero claro, claro que se quiere ir. Al final hemos descubierto que no es mexicano, sino que es chileno, porque ha resultado ser un chiste como en sí. Y por eso tengo el flu. Saludos para mi hermano el chiste. Mira, hermano, ve, esto es algo de la cultura que tú construiste. Tú, igual que todos los países donde estuviste, ahora depende de ti, de ti, de ti, que esto no se convierta en algo triste. Oh, shit. No se van a convertir en algo triste, ¿no? Pero lo cierto es que a tus fans los estás convirtiendo en el Joker o Guasón. Porque están sonriendo mientras lloran por dentro. O Guasón. Oh, sí. Oh, yeah. Y no veas la temática de freestyler para lo que nos ha dado. Pero te estoy pegando barras, pareces un producto del supermercado. Sí. Ok. Eso dijo, estaba viendo porno y lo tuvo que reiniciar. Ah, no, me dicen que fue el ingeniero musical. Pero hermano, no te podemos culpar. Todos están viendo porno en vivo por cómo te pide a parchar. ¡Cállense, morro! Sí. Gracias por esa suscripción, Undergallo, te como el corazón. Dice 4 meses. Que está viendo porno. Gracias, bro. Hasta él mismo lo asume. Sí. Le preguntaron por su culo en la batalla contra Chuti y admitió, nada, una vez red sí lo tuve. Oh, ¿no te gustaba tanto el inglés? ¡Cállense, morros! Vale. ¿Qué tranza con eso? Calma. Minuto de silencio. Calma, mi gente, un poco de silencio. Vamos a terminar esto como se debe. Como se debe. Y cuando él ve porno, suele ser tan fugaz que normalmente a los troyanos ni le da tiempo de entrar. Del inglés, el rap for real. ¿Sí? Y ya puedo pasar a esa geografía, así que escuchen este día, para cuando pase allá, Califas es mía. Ya, Califas
entonces sabes en la rima, lo dices por el jazz, por Dios, esa es tu adrenalina, pues entonces para irte que te ofrezco dos salidas, dos salidas, es el jazz. Tú eres Jack Sparrow en el compás o como Johnny Depp, porque eres pirata, mejor te subo a Johnny B, que es el que te mata. Oh shit, porque sabes me alegra, yo soy como Jack, eso es lo que me aterra. Jack Sparrow es lo que me alegra, convertido en una perla, esta cultura tan negra, esta perla negra, Jack Sparrow y Chuty Sparrow. Mira cómo llego, rap en la tierra, llego como terremoto y cual motosierra. Pero por Dios, qué fácil la comparación, ¿sí? Soy una perra, pero cada vez que entro en acción lo dejo tan caliente que te puedo ofrecer mi hot dog. Ofrece el hot dog, dejo al perro caliente en esto, hot dog. Mira, yo siempre ya lo saco. ¿Quieres hablar de hot dog? Yo te la meto de taco. Es el que no es taco y te vas a equivocar con el taco metiendo la bola 8 al principio del billar. Sabes que yo tengo el ángulo muy buena, tuvo un muy buen espectáculo, puestas en mis cálculos, yo soy el saque del billar porque te rompo tu triángulo. Eso ha sido bien difícil, por eso no te voy a contestar. Bueno, sí, soy como Siri, tú quieres hacer saque, tomo saque y hago como un japonés que te hagas el harakiri. Como el harakiri para que te expanda. Tú quieres hacerte mucha propaganda, tú quieres sentirte como Van Damme, pero eres carambola, para ganarme me pegas con tres bandas. Tres bandas, no lo veis, o tres bandas como Raiden ganando en el 2006. Ya sabes que tú no me paras, mi pana, no te hago la carambola, te pongo bolas en cara. Bolas en cara, que no es la carambola, es la supernova que innova y que te va a salir muy cara como la máscara. Te va a salir como mascada, te parte mi espada afilada como mascada. Pero para la mejor me río de ti como la peli de la máscara. Por eso ya lo sabes, placer amigo, otra vez aquí en México compitiendo el asesino. Va, mira que te suelto ráfaga, dices que te sacas la cara como la peli de la máscara. Yo te digo guácala, esto es como el Niágara, esto es Mario Kart, me trapezado con la cáscara. Con la cáscara soy Satanás, soy donde más verás que yo te voy a enterrar dentro de las sábanas. Claro que no parará, lo saben, yo soy Satanás, este es como el Niágara, le dejo las dos cáscaras. Es que el debate va a llegar a ser un tipo de ruido, ojalá, estaría guay. Yo por mí encantado.